Tuni kei kong gen ding pen a beisa i gen khat, nainganzi party kipawlna khat in policy nei ding thupi hi ci a kigen tawntung hi na. Ei ang ko makai lam pan zong thanemna khat ah policy kitam gen zo nawn lo. A diakdiakin bel 90 kum lai in ah Pyithu Hluttaw bek om in ah, sawm awng in ah, 47 constitution zang ding ua, 74 zang ding ua, nung ut kei uh leh a thak a tun cih thu ngam ciangin ah, ei zong bangbang zong in ah, hih pen constitution a thak kiat ding in ah, Panglong thukimna bulphuh in tua kiu khat ah Panglong thukimna zui in ei ngah ding a kilawmte gen uh ahi cih ngaihsutna ngam ciang. Tulaitakin ah upadi lah a thei nainganzi tama khat ahi Pu Cin Sian Thang mah kuang kiluisak in ah, ko bang kei tawh Pu Zam Khan Suan tawh, Pu Zen Khup tawh, Vung Za Pau tawh, Tedim gam bang vial nih khe tawh pai ngekngek, mawtaw zong lo, cycle zong lo, an guai zong kipa zo lo. Siang ngen leng tua zinan si thawl khat pek nga hi. Tua nawn hamsa kisa hi. Tua bang a kipai in ah, tua lai a kuk teng khe tawh ka pai kawm ua bang gen ka hiam cih leh, Pu Zen Khup bangin Reagan in mu zen leh democracy nak dei ci nuam ngen in te zel pek ciam nui zel bangin maw. Tua ciang tua lai ngimna pen ko kuang nui ding, lian ding, hau ding ci dong hi bek lo. Hih constitution a kil thakna ei kihe lamtang ding, ei deih thu en sung ding cih a kibulphuh hi na. Tua leh party hong bawlsak khit ciangin ah, 1990 kum March kha 23 ni in ah, ZNC min tawh President Pu Cin Sian Thang in ah, TV a zongin, Cimung Tadensa, Lota Garden pan a gen teng hong suak in ah, tua pen Tadensa bangin gen ni ci leng la te lak thei lei ciang tua ei kiho danin gen mai ning cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciang policy a thupit dan pen u le nau tate in thei ding khat ah, policy om lo in nainganzi sep hang tangtung lo hi. Kei phulkhak ka zakkhak ah, Thakhin Tan Thon ten Bamapi Communist Party pen sihpih ngam uh. Pagu Zuma, Zin Cim uh tawlan zia bawl ciang amau teng kithat. Tua lai-ah Lu Thuh, U La Dawma te tapa zong pa. Tua ciang Communist Party a phuan masa Ye Baw Gu Se zong pa. A thah ding ciang bang ci lai hiam cih leh, Bamapi Communist tet caw za caw si ba si ci den lai bang lamdan da. Ei, Jesu na up leng that ding ci leng um keng peuh a ci mai lai ding ci leng, amau tua ta policy tung ding hi. Tuni dong a tuate khaici om lai hi. Kawlgam a tua diangdiang hon khat bang hi. Kawlten BCP ci ven, Bamapi Communist Party te. Ukthapa genna a tomin ah Chin Asa Zomi kici ziau in ah, pawlkhat in ah Chin Asa Zomi cih mawk ciangah a Chin khempeuh Zomi a laih ding peuh na sasan. Tua hi lo. Ko le ko pen Chin kici ngei lo. Ko ci thadah Falam, Khalkha, Tawngbai, Mindat te nangawn in Chin cih thei lo, kici lo. Ko leuleu pen tangtawng a kipanin ah 1824 ma pekin ah ko le ko kumpi gam khat, ko ngeina, ko le ko kiu suak taka a om minamte hi in ah, ko le ko zong Zomi mah kici uh cih a kibulphuh. Tua ciangin ah Mangkangten, Mikangten Kawlgam hong lak khit kum li khit ciang Khamtung gam hong la zo a, a yang kahtoh ciangin ah Chin Hills cih kammal hong zangin ah, tua pen koi pan hong pai hiam thei lo. Mikangte sal i suah khit ciangah i theih loh kal a i ngah min hi gige hi cih pen a thei huai. Khatvei ka gen thei zel lawmte kiang. I sanggamten zong Chin a gengen mawk hang, a lau ngai leng kan Chin ram ka ngai ci lopi, kan Rai ram ka ngai ci ci mawk hi ven. Tua zong ngaihsut ta kei ka ci. Tua dan hi na. Tua hong kahto ciangin a Mangkangten ah Chin cih kammal hong zangin ah, tua pan i pu i paten, pu ei, Chin teng kici ei cih bek a tua amau i ngaihsutna pan a piang. A iangin ah Khamtung pen Kawlgam ah Mikangten a lak nung penpen Khamtung gam ahi ve. Gal le sa hamsang sa hong zozo pha lo. Tua panin hong tampi tak, Pothuam Thawngte, Kaituahte, Haikamte cih bangte buan makai. Tua Mikangte na kido tampi tak, kum tampi tak kido zo. Tua hi na, tua lai in pen ei le ei pen Zomi a kici khin lua ei ve, pu pate. Chin cing cih ta lamdang kisai vekin i theih loh kala sal i suah cianga Mikangten koi pana lak hiam Chin cih tua hong zat kammal in. Tua pen banga kimu thei hiam cih leh, nidangin ah 1824 ma-in Zangkong a kici pen Mikangten hong lak ciang Rangoon ci mikmekin, Kawlte tua gen nop lo hang a lungsim khat ah nuam a sak khol lo hi. Ei zong e, Tedim kim lai, Tedim cih ding kim lai zang Titing, Tiddim hong cisak. Tua ciang sanggam Sihzangte kim lai, Sihzang cih ding pen Siyin ci mikmek. Tua ciang tua TV pan a gen hun lai-in ah Zangkong ah Tangdai a Mawngtho Lilan a kici pen a min lan Busun pet lan a takah cun bia khivet maw. Tua i Mangkangte langpangah diang masa cun biak cih te pawl, a min man thei lo cih te pawl maw. Khalkha kim lai zang Hakha cih khawng a kilo in, tua bang ko deih lo, ko min man lian, ko le ko ka kilawhna uh tua bulphung ci maw. Tua hi na, sal pana ka ngah uh min pen ko a original hi lo hi, ko min man taktak pen Zomi hi cih tua khatna maw. Tua ciangin ah nihna leuleu ah democracy kumpi a pianzawh nang hi a, tua lai-ah mipi kumpi kibulphun ah, mipi kumpi cih ciangin ah government of the people, by the people and for the people cih i Abraham Lincoln i kammal a kizang in ah, mipi in ah amau kumpi ding teel, amau teel kumpi in mipi uk cih dan hi in ah, tua dan a tungsiah pan thuneihna tawh ki-uk hi lo ding cih tua thupi nihna hi. Tua ciangin ah, free market policy leuleu pen sum lei sum zuakna suak taktak a zat thei ding. Gentehna bangin ah kumpi khat in thu nei, mi-au khat in thu nei, sum zuak sum leina pen a ut le a zinung a mantat mat, amah bekin len mawk ahih ciangah a dim om lo in ah mipi phattuam lo, a zawngdai pammeite phattuam nang pia zo lo. Tua ahih manin ah suak taktak a kidem sum zuak sum leina hi ding. Tu-in ah a beisa tuni dong phial ei, kidemsak lo mawk in a tamzaw bang tuni suangkhuk teng tini Phakan khawng Mukuk khawng pen Naypyidaw pana vuanzite in amau deihsak khat company pia sia, a dangte in demsak lo ve. Tang a pia zo pia ding thei lo mawk in amau ut pia sia. A tua gen lo, 16 pan 20 kal bang ei Khamtung ah lampi lei sang cih khawng kilam ciang tender samin kidemsak lo mawk in vuanzite in a ut peuh tender pia sia, company te kidem lo. A takah kidemsak leng a tawm theithei in sem le uh phattuam nam ding e. Eng kidemsak lo mawk ahih ciangah tua ngah dingah sum teng tampi tak lomthawi in a nasepna pen hoih zo tuan lo. Ei kiang a i theih ding khat ah tua handphone teng pian cih lai-in ah teng 50 bang man a SIM card. Eng teng seng in ah 5000 zuak zo ding cih ciangin ah company thum le li hong lut ngeingai in ah 1500 bang a SIM card hi ta. Tua khat bangin free ang pia lai. Tua pen bang phattuam, free market policy a kizat manin ah hong kidem in ah ei a zangta ding a phattuam cih tua free market policy maw. Tua ciangin ah Panglong seidat, Panglong spirit tawh kisai pen tua hun lai-in ah federal cih kammal zat a uai ve. I galkap kumpi bang hiam cih leh 1961 kum a mualmi teng in ah Taunggyi ah State Unity Organization cin State SUO kiphuan in ah ei kiang panin ah CNO pan Pu Mang Tung Nung kah, sang naupang tangin ah Pu Cin Sian Thang kah, vuanzi panin ah Pu Za Lei Len kah. Tua lai-a kikup bang hiam cih leh, i gam pen Union of Burma ci napi in ah Union hi kha lo. Constitution gelh lai in ah Sydney mipil mahmah U Thian Thun in ah India Constitution a gelh Dr. Ambedkar tawh va kimu zel, va hawh zel in ah, ahi hangin ah hong bawl tak ciang practical in pen Union hi kha lo mawk in unitary hong suak. Tua manin ah tua lai in ah ei a diakdiak state teng le Chinwei dita ten bang thuak kha hiam cih leh, ei kiangah wunzi ni pen en tel thei lo. Wunzi cho pan a deih mi khat tamna pa tungah puak in letmat kithu in wunzi hong suak ziau. Tua pen bang a kilang hiam cih leh, 52 pan 53 kitelna sungah Za Le Lian pen Phasabla, aman pen MP 11 bang hiam khat ngah uh. Tua pen wunzi cho U Nu in ah, Za Le Lian nang zi nei lo, tangval lai kul lo, ci-in Pu Mang Tung kiang, Mang Tung Nung nang sem in ci. Pu Mang Tung Nung pen tua lai in ah KSPP tawh a kaih hi in ah, Pu Mang Tung Nung in, a nang democracy gengen kei meng a lo pa pia ding ci, ken ut keng ci. Pia le kua hi ding a ci, Sing Thang hi a ci, Sing Thang nang hi pong ei ve ci ciang. Tua lai a kipan i thu neih zawh lohna maw. Tua ciangin sum le pai hawmna zong kiliangko kim lo. Tunin gentehna bang Chin Special Division a ding teng khat hong tel a zing ciang sikkhau tungin 50,000 khiam cih khawng om ziauziau ve. Kihawm, sum hawmna kikim lo, kivom pisa hawm, tua teng kilungkim lo man tai. Mualtung mi tengin ah Siante makaihna tawng zia kikhawmpi bawk, kikhoppi kibawlna. Tua kikhopna pen Kawlgam tangthu tamai siatan laibu tampi tak a le Tawngzi Ngila Khan a ci laibu. Tua lai-ah Pu Mang Tung Nung le Pu Cin Sen Thang kah, amau tegel zong 47 constitution puah nading drafting committee a kihel uh. Tua dan in ah hong piang hi in ah, i Panglong sa cuk kizui kha lo. Panglong sa cuk bang kizui lo hiam cih leh, Siante Sai Kham Lian bang gen cih leh, bang gen hiam cih, la sa hiam cih, la phuak hiam cih leh, Panglong sa cuk pen kum 70 val bangmah piang nai lo. Hia Kandozi kiangah Bogyoke Aung San sik milim ip sungah om ding hi ci a man bel a khel dan a kammal a zat hi. Tuni nang a kisem khia lo. Tua manin ah en Panglong sa cuk i bulphuhna pen tua. Tua ciangin ah Kawlgam naingan zia i lut theihna pen i Panglong sa cuk hang ahi ven. I khomsuanpi ding tua. Tua hi kei leh ko Kawlgam ah minam khat thuneihna kei lung i cih nei i paulap ding om lo. I neu lai-in ah bang kiza hiam cih leh, Panglong sa cuk bang Bogyoke Aung San in pat kisasa mawk ahi ve. Tangthu a ten a thuman lo dan. Bang a kilang hiam cih leh, Bogyoke Aung San le England a Attlee in ah February, January kha 27 ni a sa cuk bawl. Tua sa cuk a bang ci hiam cih leh, lutlat zia ngah khit ciangin ah Phasa Bala te in ah hih frontier area cin, hih mualtung mite amau ngeina bangin koih ding ka thukim hi ci. Tua ciangin ah Aung San in pen tua lai-ah Burma bup deih. Ahi hang England kumpi Attlee in ah Burma bup kipia thei lo ding, amau thukimna om lo a cih ciang, tua lai-ah a va zui Sawba Uzi pen Aung San amah zong ka inn hi a cih leh, Sawba Uzi in kei pen hih mualtung mite tang hi keng, governor in va zui in ciang pai hing cin nial. Ang patau in ah January 27 ni a Attlee tawh lai agreement a bawl khit ciang hong ciah vingveng in ah Sian gam Panglong ah mualtung mite frontier area teng kikupna kinei hi a cihna ang delh hi ve. Tua lai-in i sang Siante pen London pan, England pan LLB, BL buai ngah khawm pin amau na pil masa. Tua manin ah hih Aung San teng diangdiang mawk leh lutlat zia ngah, independent ngah leh i mualtung mite koici din ding cih ngaihsutna neih manin ah tua Panglong sa cuk a kipankhia hi. Ei kiang panin ah Saya nupipa Pu Thawng Za Khup a kai hi. Tua danin ah i Panglong sa cuk piangkhia. Tua manin Panglong sa cuk a tomin gen leng nambat ngana bang Kawlpau a ku cama ku piat Anti khuin self determination cihna, tua federal hi pah den, ei le ei vaihawm theihna. Zogam ah Zomite in thu nei ding, Zomite deihte in kumpi sem ding, buanzi sem ding cih tawh a kibang hi na. Tua a kibulphuh tentanna hi. Tua khat in ah, no pen lungsa choh cih den kei, sawt ta pen cihsan mawk in ah, tua om kei leh i khomsuan ding om lo hi cih pen tate naute in i ciapteh kik ding. Tua manin ah bang om hiam cih leh, 2010 kum kitel ma deuh in ah, Pu Cin Sian Thang man ngaihsun in ah, Kawlpi ah ZNC kum 10, October 24 in ah ZNC ci in ah, Panglong dan mah, dutiya Panglong sam kik ding cih thulu hi in ah, NLD bang pen U Lwin le nupi nu lo ngan sai thum, tua lo tampi tak tainta gong song ten len ma thu in ah, hih pen a kong thei pawh ding cin ka thukim in ka kiciam uh hi ci a thulu bang om de ve. Tua le a tumin gen leng tua dutiya Panglong khawsuzi pen kici ngia. A kici ngia ciang ka zak gige a le fe bangah, tua i Pu Doctor Lian Mung mah hi aw. Hih pen seihku zen i piang gente ciang ciam nih bawl zaw lai mai. A hiang Panglong ni la khan ciang a kin penpen hong diang kei zaw lai bilbil ve. A hiang 10 kum December kha ciang nupi nu house arrest pana a suahtak ciang bang om hiam cih leh, tua lai-a pen a siwai kibawl mengmeng thei lo a ciang a, mi lui ta khin teng pen bangci a zahtakna piakna ka dawh buai cihna, ua kheh mah ta khin teng phei na kibawl. Tua ciangin ah tua le Pu Cin Sian Thang in ah tua ka lady i cing a chet pen Aung San Suu Kyi a na thukim le thukim lo a cih ciang a man zong thukim ing. A hiang kei guakin piang thei lo dingin taizin tate nung nong uk kul ding, nong panpih ding uh hi ci genkhia. Tua le bel Sinipa le hong nusia Pu Khen Sian zong a na kah hi bilbil ven maw. A hiangin ah kam khat thukawi neng khat ang mai ven. Dutiya Panglong cih pen a kum sawt lo ta mawk in ah, a hun zui in ah 21st century Panglong ci leng ci na thukim hiam ci thukim kici phot in ah, tua zui a amah mah hong kah ciang na set ti ta su Panglong ngeng ciang ngila khan hong bawl lai ve. Hih Panglong ngila khan zong deih bang lo. Ko Hlutdaw ah kum 5 sung magazine kibawl in ah, Pu Cin Sian Thang in article khat at in ah, Cino myo len do na set ti ta su Panglong ngeng ciang ngila khan ci thulu hi ve. Kei lamet pen hih bangin ah mi 900, 1000 kikhawm meimai ding hi lo in ah, tongpuan sai dialogue om phot ding, tua zui in ah kikumna om pan leh a ci hi ve. A tun pen ko na na ka ci leng mi 1000 bangin ah phuai khat in minute 5 ta bek gen thei. Kum 70 sung thu minute 5 tu ko ci pian thei ding mah tawh. Ka sep uh bang hiam man kisai zel, suaksak zel tua bek hi. Khatvei ciang lawmsian ten gen hi. Hih nu nangawn in i Panglong pen a beisak nuam in teh, the set ti za sua cih sese cin. Tua Panglong sa sua vai kikup khat zong om lo hi. Tua Panglong ngila khan na set ti za sua a kisem pen Panglong vai nawn lo. Matan masuan pen matan suan ci khat kipuah ven maw. Tua lo bel om pha lo hi, thu taktak maw. Tua dan in ah, ei a ding in ah Panglong sa cuk mah bulphuh a i puak kik ding ci a kibulphuhna Panglong seidat a kici tua hi. Hih Panglong seidat pen nei taktak le hang tunin Kawlgam zong hih ciang a tung lo ding. Dena ka cih takin ah suahtakna ngak in ah Union of Burma ci Bogyoke Aung San in phuak. A hiang practical ah pen union hi mawk lo in unitary hi mawk in ah i gam pen a diakdiak mualtung mite in ah thuak hak kisai man a tua Taunggyi kikhopna le tua Panglong ngila khan teng tungah kisiksana tua thu teng piang in ah tua pen khangthakte in ciapteh kik ding. Panglong thukimna phong lo kik lo in Mualtung mite in bangmah ngah zo lo ding hiam? I siksan ding tua bek om ahi ven. Ei a ut hi lo piang, U Thong San in Kawlgam suahtakna ngana, no frontier area, mualtung mite in kihel un a cih mana kilut hi dih lai zangin, ci mai leng, kikup liailiai dong mukho lua, Kawlgam sungah kilut ahi ve. Tua lai na lut kei bilbel leng bang a ci tam ci khat i bilbel zaw nuam. Tua danin ei a ding pen i siksan ding, i khomsuan ding, kisak theihpi ding hi cihna tawh Pinlung sa cu a kibulphuh tentan hi cih pen i theih tek ding tuang gen nuam ing. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tua pen i mupi li, sikhan upadi i letcip ding li ahi ve. Lamdang ka sak khat ah, 90 kum lai-in Pu Zam Khan Suan, kei Zen Khup, Vung Za Paute, Tedim gam, Tonzang gam kheh bek tawh kipai hi na. Ka gawmgawm leh, gen dang Lamzang pen tai 4 cia leng tai 4 tai 8 cia ka gawm pen tai 1600 pha zin hi, kheh tawh paina bek. Tua dan hi na, tua lai-in zong pen federal ding mah kici ngam lo hi na, Pinlung sa cu mah kikal tu hi na, kikal suan. Tua le thu khat ah policy a thupi dan. ZNC phot khit ciang Pu Suan Thang, BD Lungmakai, kei, RIT sang naupang Gia Khai, Japan tun om ven, tun America tung e lamcin naupa Gia Suan, Vung Za Pau, ko teng hih tangko dia ciah to. Kawlpi tung in ah mipi sam Gia Khai pen hun uh kidep in ah gen, Pu Suan Thang in gen, Zomi bulphuh ding ci gen. A tawpna Sydney pan ah, Lawm Suan Thang aw, Zomi cih bang tawh nainganzi kisem thei lo ding hi, policy khat na nei lo na, hong ci e. Amau pen Suan Kha Thang tawh ning ngate masang kah khawm hi na, lawm a kici hi na. Tua le hong zui o cin hong zui to na. Tedim pan Pinlung a pat dena teng pen a man hong sut to. Kawlgam a kihelna maw. Tua tungtawn a hong piang thu tampi tak om hi ci pen beisa cu a thei ko. Tua khit ciang leuleu in ah, hih i policy li banah constitution i gelh leh pel lo a het lo a phamawh pen thu li om ahi ve. Tua pen Tawngzi 61 kum a Ngila Khan a kibawl lai-a mualtung mi khempeuh i thukimna tawh a kibulphuh khat hi na. Khatna, union diktak a suah nading, union diktak gam a suah nang tua hi ding. Nihna, Hlutdaw pen dawl nih pha ding in ah, a tungnung le a thet Hlutdaw, out Hlutdaw, power kikim ding. Tua ciangin ah a thet Hlutdaw ah pyine khempeuh MP pen a kikim a paisak ding. Lina, central government thuneihna khiam ding. I gambup a i zat tang theih ding gen na bang, sum vai, gamdang kizop vai, cite pawl tua ma concurrent power a ci maw, tua pen kibang ding. Tua lo a cian zaw a tam zaw pen pyine ten aana nei ding ci hi na. Tua kibulphuh. Tua pen federal gam i hih ding le tua teng a pha lo a vai a kihawm thei lo ahi ve. Tua man na pawlkhat in federal khong ci deuh hi thei lo. A laimal a kammal et ku. Tunai na kua hiam ci thei keng in, pawlkhat bang democracy ngah kik nang ci maw. Lotlazi ngah kipan tuni dong democracy gam hi nai lo hi Kawlgam ah. Federal ngah kik nang ci, federal cih thada unitary tawh pai pen tuna dictator galkap khut na kitung hi lai na. Tangvalte khangnote nung lai sim zek ding kisam ka cih tuate pawl ahi. 88 in kei zang kom in ah, sanda piaten zato pi ba hong eng a, Doctor Mawng Mawng hong tuak in, zatui ku in, sikhan hong en peuh ci maw. Siavuan a sa bang om lai, sanda kipia zen hi maw, i kan lo dan. Tu zeng kei theih din lian maw. 64 van neih teng, sum buk teng, sum tengteng ciang kilungkim lo in ah, Tedim pan U Sun Cin Lian, Sia Dam Khua Hau, Khalkha pan Rang Nor, Ral Mung, U Thual Den te na, i Ne Win kumpi langpang ding ciang kipan. Ka ngaihsut ciang a nuihza huai kik bilbel. Tuna Ne Win in ah, Sen gam danin maw, Sidong danin ah, pitek putek teng that ding, Mi awza bawl ding a ciang kisi ngam kei pong ahi ve. Tua lai in pen Mao Zedong in Sen gam a uk pen kum 10 bang a pha khit ahi ve. A tangthu i nung kan ciang Mao Zedong in pite pute khat in mi awza zang ci a om kilkel lo, ki-um ngeingai mawk hi, kisi ngam. Temtawng neite, temtawng thau neite thau tawh suang kawp kikon ngen, temtawng gal a ci bang om liang in a. Khatvei ciang nainganzi sep zong a thu kan zek kul hi ci, mataw policy bang hiam ci zong a theihhuai mahmah hon khat om. Tua hi in a tuni a kong gen nop pen zong i nemnum khat hen cin. Ka deihna ZC, ZNC, ZCD in dena policy thuli a kilem. A lamdang dan a ZNC hun lai a policy lian bek kigen ahi. Tua mana zong tuna a nungta laite zong a tate tute ka pa uh ka pu uh ZNC hi cia na khauh mahmah lai nung hi. A iang tua nunglam 15 pan 20 leuleu pen ZCD in a ZNC policy mah kigen. Eng kitam gen lo. Mipi in pen bang ngaihsun hiam cih leh lampi lei tui mei hong bawlsak un cih leh tender ngah dingin company ten hau ding cin hong luan mumawk in a, tuan tampi dang susia policy zong kigen thei nawn lo zah dong a. Tender nainganzi in suak mawk ahi ve. Tua a beisa i 16 pan 20 maw. Tua pen i gam buaina. Tua manman zong tun India bang kigente thei ve, ka telkhelh kei leh. MLA khat in a India sum teng 25 zang thei ve. Contribution maw, phalna. Ahi a amau sum neiten MLA pa kah mawk leh contract pia ding cih lamen mawkin dangka tampi tak pia in a, million 4, crore 4, crore 5, teng 400, teng 500 lui ahi ve. Ahi a MLA pa hong kah ciangah pen pia takpi contract khawng. A piak ciangah tua contract ngah pan a sum bei teng tuatin dok kik mawk ahi ciangah a nasepna gina vet lo ahi ve. Ei zong a tua ci pian dektak hi ve. Tua manin policy zong kiding zo taktak lo. Tun khang kik ten bangbang i phuan zong policy om lo in piang thei lo. Biakna zong doctrine nei lo a biakna kizui thei lo ahi ve. Tua pen a kibang hi cih mah tawh i tepte gige ding tua a beh le bang gen beh nuam ing in a. Tua ciangin a bang khat om lai hiam cih leh 72, 74 socialist ten upadi hong bawl ding ciang Ne Win hok te a bilbil sang e. Taine pine ne sinin tua amau bawl upadi constitution sin piasak Kawlgam bang Tedim bangah meyung meyung tua cia su su min ta zo an ta khong pai ke. Tua nunglam ten mipi sapna genkhiatna sin en cit a bawl lo. 72 kum in a Tedim ah hong pai in a Bumuzi Tan Seng i ci ngel bang aw. Tua Tedim sangpi kiphel ta ven maw. Tua hall a saupi. Tua lai mun sungah kibawl. Tun tua lai bek i Japan ten sanpi a sang piak ciang Pau Lun hanciamna tawh tua a nuai ah tua teng kipiat in a i sang inn than i hoih mahmah kilam ahi ve. Tua le Pu Cin Sian Thang zong ka u teng ka thu ngai. Amau 72, 74 constitution pen hong sin piak. Pu Cin Sian Thang in Pu Zam Khan Suan a ka hin a gen bang ci le socialist tawh pai ding hoih nial lo. Ahi hangin a leitungah socialist gam veve hi Russia khong, Czech khong, Zu khong, East Germany khong zong socialist ahi hang federal tawh pai hi manin federal tawh hi ding a ci pen hong paipa heh lo mai bang khaksak ahi ve. Pasuan bangin Pu Cin Sian bel man thei mawk in ze ka cih ngel mai ven ci mai. Ci dan in a tua mu tawh a kipai hi in a. Tua lai zah man na gen khin lua. Tua ngah zong 72 pan 72 amah tawh Pu Sun Cin Lian tawh kithei a Lian Uk tua ciang i kumpi nasem lai Sia Lian Bawite, Dr. Dong Note, Siapi Vul Za Thangte, tua Lambu Mangpi pa Cin Kam ci hon khat i man ahi ve. Ahi hang ia Mingla dongah zi cia i ci galkapte thusinna sin i pa le Pu Sun Cin Lian tua omsak. Tua pan Mali nan duen a tua pan in a i a kikhah ci ni. Ahi hang Pu Lian Uk leuleu pen Zuma te ni na amah pen pit dan kipia hi ve. Tua le dangte pen kha nih kha thum a suakta mang vive hi. Tua dan in a tua 72, 74 i Masala upadi hangin zong tampi tak kimat thuak. Chin State bup ah ei Tedim gam Zomi sungah tam kia pen hi ve. 57 hiam khat va kiman meimai. Ci dan hi na. Piakkhiat ang tawmsan lo. Tua in ahi Zomi vai pen tena hun khat a gen ciang Chin tangin Zomi ci thupi sa lo lo dan a gen e. Ahi hang a thu om bup kan lo sim lo zong ngai lo i mana Chin a sa Zomi i thei kei peuh a cia a nial ne lo men. Ei dihna Chin a ci khempeuh Zomi a ci lo i ve. A Zomi ut lote bang tat nai ding maw tawh. Ei le ko le ko ki-uk, ko le ko kumpi in ding ngei ung. Ko le ko ko ngeina tawh mung. Mangkang teng khan man ko Zomi kici ung. Mangkang teng khan ciang Chin cih kammal zaw pan ung. Hih pen sal pana ka ngah uh min hi, ka min man uh hi lo ve cih tua a kibulphuh. Tunai bangin nung zan uh cin Mizote Guanzi Chopa America pai lana Chin cih khong, Kuki cih khong, Lusai cih khong, Paite cih khong pen ei min original hi lo hi. Ei pen Zosuan, Zo na thak a cih cih gengen. Tua ciangin Zomi le lo pen 1980 kum na Ti Go Gin le Pu Thang Khan Gin te makaihna Tonsim ah Champhai ah a khat veina Zomi conference pi khat hong bawl. Tua lai-in ah Zomi Reunification Organization ci-in ah tua Tedim pan zong ngai tampi tak om e. Pu Thang Khan Gin mah thugenpi hi. Tua panin zong Long March ci-in ah Tonsim pan Aizawl dong ni thum khe tawh pai ve. Tua panin ah dena a min phuak pen Zoro cih a tomin lai-in ah party khat in dingin ah Mizo gam bangah Brigadier Thenphung min kuang bang lui ve ngah zo lo. A yang tua lang Congress hat lo mahmah mawk in tua ciang Mizo ten pen hong zahpih in Zoro, Zoro, Paite ta, Paite ta ci awng ngeingai, kei ka zin tawh kitawi awng hong ko kei maw. A yang tua lai pen Zomi Reunification a kici pen nung lam ciang a mi phiat in Zo, Zo a lai zo. I sanggam Mizo te Zo Reunification Organization ci hong laina. A yang Zoro ci bel tu no mai maw. Tua in tua bangin ah Zomi tawh movement a kisem ngei lua a kihi hi. Ci te pawl khangthak te ni thei ding tangthu ngai kan ding. Dena ka cih takin ah pawlkhat ka tu ka tate democracy ngah kik ding ci a kingah nai lo hi vaw ci kem. A democracy ci thadah i gam nangawn pi thawng suah puak hang pi thawng suah hi kha lo hi ci pen tet huai mahmah hi khangthak ten. Pi thawng suh diktak, union diktak hi le pen federal tawh pai ding ahi ven. Pi thawng suh diktak ahi lo mana unitary tawh pai men federal hi lo hi cih tua pen i tel mahmah ding ahi ve mailam maw. Tua dan hi na. Tuni a kong gen nop, kong vaikhak nop tua tengin mailam nong gen ding tampi om. Tua ka laibu bawl sung tampi tak ka hel hi na. I a ning a tawngin maw. Tua laibu hong pian zawh ni ciang bel i Pasian pan hong mawlsuahsak zo le na sim leu cin kitel mahmah ve maw. Kei zong tua teng kong man nginge khit ciang laibu hawm dingin ah a puang pusuak na ngei maw, tua ciang kithei ve maw cih dan hi. Tua danin ah tu laitakin ah khangthakte u le nau, u le taten party khat ah kipawlna khat ah policy om lo piang thei lo hi cih pen i sih ciapteh ngiat ding. Khat min gen khin hangin ZNC phot cil lai-in pen kimawk phot lo. Lai Siangtho Paunak 14, 34 kibulphuh Pasian nasem Reverend Pau Cin Thang, Reverend Vung En Thang, Doctor Zam Khen Thang, Bu Sing Khaite makaihna tawh a kiphuan thu kingen ngiat. Thu a kingen mah bangin ah siang ngen leng bangmah zong kinei lo ei. Dena ka ci campaign ka pai lai ua a pai khat in 20 zong pua zo lo. Ka diary ka le Pu Go Sawm Khup te pawl sang naupang pan hang lut hin. Amau te pawl ya nisuahna lam khuano pawl a zin ka piak sum bang 20 te nai ve. An guai kiman ah a inntek ten zin an thol khat thunsak kilungdam mahmah. Nek bangbang kine ve. Ei puan lam en pua cih banga a kisem toto. A yang Pasian in thupha hong pian ah 92 kum a 10 hong kum bin hong phiatsak. Hong phiatsak hang kum 10 sung sem thei lo hong ciang kisem teitei. SNLD Siante tungah amau matpong tenen kibulphuh. Tua pana UNA khong piangkhia. Tua pana CRPP a cih Hluttaw Kusapi Committee khong piangkhia. Leitung in thei. UN te bang 12 veng pai hi. Ko a kimu e. Razali, Adhikari, Pinheiro, Gambari ci bang hong kimusak. I kimuhna hang bang hiam cih leh CRPP member teng tawh a cih mana kimu kha hi ve. Nupinu leuleu amah na kituam uh thei. Tuhun ciangin zong i party matpong i ten nawn lo hang PRCF a om ahih manin ah ASEAN Special Envoy te na ong sam in ah PRCF tung pan mi tua dah ang ci ciang kipai in ah nikum sawn in zong U Kam Nan Khup Jakarta pai kha hi. Tua ciang a kik pen Cambodia, tua ciang Thai ah, tua ciangin ah Tanzong ten zong, ambassador ten zong PRCF te cin hong sam in ah a beisa ni kuan in zong India tan pan hong sam in ah Pu Kam Nan Khup le Pu Khai Khai a kah thei. Tua pen i kipawlna hang ahi ve. Cite pawl thei huai maw? Tua lo gen ding dam ken thu sut leng sau luan cin lungdam ei nong ngaihsak uh. Hoihtakin nan ceptehsak un la, i thei le khangtakte lai mah na sim tangtang un. Thu kan un. Dena ka cih dan in ah thu kan lo pia diang mawkmawk lo ding. Doctor mawngmawng bang siavuan sa in ah na tamna pan tuak in la zatui sun in a ci bang om mai kei. Ei kiang zong ka gen sa e. U Thual Zan gal lai-ah Mosi dong danin pite pute teng that ding, myoza suak sak ding cih kisi up pong mawk in, thutel lo pia kidiangdiang hi mawk in, thu kan zek ding hi ci. Te naute, tute tate tua hong vaikhak nuam nang ngei, lungdam ei le guai ci ni.